По словох помоцнїка директора школи, маґистра Вери Дупало, тестиранє школярох прешло по планє и по конєц того тижня буду познати и резултати. Тестиранє иншак пожнєло пре отримованє семинара за просвитних роботнїкох у општини Шид по програми министерства, хторе и уважело причину нєотримованя пробного теста за школярох осмей класи, та в соботу вец окончене за шицки три класи, штварту, седму и осму, як у тей школи и плановали.